January ni som thotan ni ania clear tu te insa in Sipai ule tun tum chu kan ram chung lam chan chin tlema zong kan ti chuak ve thunga nga uluk taka min lo ngai thak sak le theu turin kan ngen chewa Myanmar news po kan rem chan tan anga ti chu zel kan tum don nia news masa khan Foreign Contribution Regulation Act FCRA license chungchang kan soya khata khan India ram NGO te din mun kan soi nuala Mother Teresa in adin Missionaries of Charity in har satna to mek te po kan tarlan to kha kar ni lai mai India sarkar abikin Ministry of Home Affairs in Missionaries of Charity FCRA registration na renew sak du lo nuwa January ni sari khan India sarkar chuan a renew sak le talol maya tihian Missionaries of Charity in India rampo na tanga tan puina an don thei hun chu kum sang ni le som ni le paruk kum top kheng ani don ta ni Missionaries of Charity hi Nobel Peace Prize lo dong to Mother Teresa in kum sang khat zakwale som nga adin ni in Catholic ko ranta anga kalani a India ram tan po re theile chan hai te tan an poimo na asang le ni Missionaries of Charity in kum sang ni le som ni le sang ni le som ni le pakhat chunga ramdang tan puina an mu hi US dollar makta doi zasari le somnga la yatling ti the Hindu chuan tar langa NGO na mai lo takan ni ti achiang vio ome Ministry of Home Affairs in January ni saria atar landanin India rama hian FCRA registration nei NGO hi singkhat le sangruk le zakwale pariat ano meka Missionaries of Charity MOC po atel veta Missionaries of Charity FCRA registration hi 147120001 ni in January ni khat sang ni le som ni le pahnia tangin December ni som thum le pakhat sang ni le som ni le paruk thleng foreign aid ramdang tan puina andong chhun zom le theidon ta ani Kolkata khopuya mun puine in India ram mun rang anin zar phartowa adin tu Mother Teresa po mithiang hlim saint tiapuan ani tabok tuntuma Missionaries of Charity FCRA registration buaina hian West Bengal Chief Minister Banerjee po tong chuak man hiala Banerjee hian Missionaries of Charity te rong bol na hi angai sang ve hle ani Missionaries of Charity chunga hian buaina neu hi alo in phum ru ve teu boka sang ni le som ni le pakhat December ni som ni le panga khan FCRA registration hi ti top sakni in State Bank of India an poisa da po lak chhuwa theilo turina omboka heng te wang hian BJP sarkar soisel na ana saman view maya mase account freeze poisa lak chhuwa theilo chungchang hi chu Missionaries of Charity how to tengen na wanga bank lam hian an ti ni in an soya aom zia chu an NGO chunga hian corruption le thil dangdanga boina chinfel turan nei ve nual ti achiang ani ten an boina hi midu am te wanga thleng ani thei bokang first post in a report danin Missionaries of Charity MOC ti in kan soi to mayanga MOC ta naram lei chungchanga audit fel hlel a om nuala tin polin lir thei vehicle an lei te po mimal minga registration ti a om teu bokani kumsang ni le somparet July thapo khan MOC home pakhat shelter of Ranchi and call to Nirmal Friday laka Jharkhand police chuan FIR an lo register tabok shelter of Ranchi thoktu te hian fanei lo nu patuak tam taknena an home now sen te chu an thal thina ni oma an laka thu boy zia lu anitani hetianga puna te hi sa khothila in be na poni ve thei boka maro chu pon lam mi in rol ai ma in MOC thoktu te zinga thil diklo ti thinan om nge ni ina ngai thei bok tuntuma MOC FCRA registration buaina le bank account freeze hi a in rol kher boka BJP sarkar malak na angena ngai thei ve boka wangin opposition party Congress TMC ten Central Sarkar an tem sup maya chung te wang chuan MOC FCRA registration po arang lama chin fel ani pha ta ni in angai thei bok
heti lai hian Odisha Chief Minister Navin Patnaik kero Missionaries of Charity tan hian atang na sa hle ve thunga a state chunga district collector zong te chu Missionaries of Charity te account na har satna eng ma siam lo turin a riat tira sum zong po har satna siam lo va pechuak vek turin rilani tin an mamo ani phot chuan Odisha Chief Minister Relief Fund po pe ka in huam thu te a soi le zel boka Missionaries of Charity te tan a thlamuan thlak don hleni Odisha Chief Minister hian noi somsar le pariat zet Missionaries of Charity tan tran puina alo peto bok Missionaries of Charity thupuang tu Sunita Kumar chuan ti hian asoya India sarkarin kan FCRA registration minti nun sakle hi kan lom hleni MOC tana sumpetu te hian meretheite tanan peni ti an ria a khatiang thil kan chunga thlengkha poi an ti a kan tan an out chuak na sa hleni eng poni se kan lome ti in an tun lai boruak chungchang asoini Home Ministry nena MOC in financial report a pek angin kumnga liam ta chung khan ramdang tan puina sum cheng crore zalile somthum le panga point pariat paruk an muwa kum som panga liam ta chung khan crore sang khat le som ko le pakwa an mu kan soitak angin April tha sang ni le som ni atanga March sang ni le som ni le pakhat chung khan crore som sari le panga point pakhat pakwa an dongani sakhothila hian BJP MP tele an party worker te hian Missionaries of Charity hi an chim viu maya Gujarat Freedom of Religious Act 2003 tlo chanin sang ni le som ni le pakhat December ni som pani khan MOC Vadodara chu thuboi siam sakanni BJP roi tu te chuan MOC hian mai cheno pangte chu Christian sakhozui turin an thlema Hindu teril ru an tinani ti in thuboi nep le omzenei lo tak an siam saka engponi se MOC rongbol na hi aliana chuti mai chuan BJP sarkar po hian ati chethei lowang maro chu Christian Paul ani angin lemhlet na le eiruk na laka po an fihli mangaya hom lamano pang enkol tu te pon rilru thiang hlim tak neya an enkol lo vai chuan boy na hi ala chuak le zel dona ming chia te chu MOC po hian dan mumal tak neya athunun athavio dona ni kan India ram chunga state nga te anin thlang don ta a boruak thirna kana nei chhun zom le bokange Election Commission of India chuan January ni riat khan state panga Uttar Pradesh Punjab Uttarakhand Goa le Manipur te election hun tura puang ta a ti hian model code of conduct chu manjui nga lani heng state nga in thlang tur te hi Punjab ti lo BJP sarkar de uvekan nia Narendra Modi second term hun chan ve ani taboka BJP tan hian tuntum state election hi a all I view winnerin omlovani opposition party te tan chuan ti thata all don hleya sarkar na siam thei khopa an chaklo po in ma kan son via valom ti thei turin din mun chebera an din lai me kania chuti rolin BJP le an tho pui party te tan chuan kan che thae an ti don chuan state lia te hian an la chak ve ka ngai don ti na ni Uttar Pradesh hi han clear masaila sani le som pasari kum election khan voter crore som pali point pakhat paruk omen tuntuma hian crore som panga point bial panga in vote an thlakanga seat zalile pathum oma BJP khan seat zathum som pani an la theya a percentage anga chu chuan 39.67% chawan muwa Uttar Pradesh voter tamjok chuan BJP ni lo party dang an du zo ti achiang vi ome SP in seat somli le pasari nein vote percentage hi 21.82 an changa BSP in seat som pakwala in vote percentage hi 22.23 ani Indian National Congress in seat sari la in vote percentage hi 6.25 ania adang chu seilo maila Uttar Pradesh hi BJP party chunga Narendra Modi thak turarin kai ber Yogi Adityanath Chief Minister nania a Chief Minister na noi state election na machon voi khat na tur ani boka BJP party chunga adin mun tur ti chian na anga ngai theyania nga
kum sang ni le som pasari election khachu Narendra Modi chakwang lai ania tuntum election hian yogi malam hun tur thui tak arhil don ani tichuan Uttarakhand state a hian voter noi somriat le pani in vote an thla kanga seat som sari anin chuang kum sang ni le som pasari election a khan BJP chuan seat som nga le pasari la in vote percentage hi somli le paruk point panga pakhat ania Congress in seat som pakhatan changa za som thum le pathum point pali pakwa tinania independent in seat ni an lapoka tunla hian prime minister security lep sawangin Punjab state hi alar view maya election drama nge ni Punjab chief minister Charanjit Singh hian ko mo bol ve hrim ti po soi har takani seat zale som pasari omin tuna hian congress chuan seat som sari le pasari neya an sarkar mek na ania akali dal in seat som pali BJP in seat thum AAP in seat som ni party dang dagatang in seat ni aomani Congress atanga chuak ta chief minister hlui Captain Amarinder Singh chuan a party mangin election hi fight ve don boka Congress tan chuan boru ka dang view don ni na lang voter crore ni puan pakhat pathumin vote an thlak dona BJP tan chuan chakala har view mai theini Manipur lam clear le bokila sang ni le som pasari kum election a khan seat somruk oma Congress party chuan seat som ni le pariat la in vote percentage kha somthum le panga point pakhat ania BJP chuan seat som ni le pakhat la in vote percentage kha Congress aina sang kheta somthum le paruk point pani pariat an muwa NPP in seat li NPF seat li thau LJP seat khat TMC seat khat independent seat khat ti deni party dang ne nin rem na siamin BJP chuan coalition government loting taka siam chowa sarkar kha atluk le mai mitam tak chuan an ringa mase Congress MLA thahnem takten BJP anla zom ta zela tuna Congress MLA omzat po kantar lang mai theitalo Manipur a hian election sumaleng na sa view thinin an soya mi puine na suman sem ai hian election result puan nuwa MLA te zuan lor na sum hi atam fe zok ngei na rin omboka horse trading manasang le view dona independent MLA te tan hun rang kachak om le don angkhop mai tuntum election a hian voter mi noi som ni point panga parokin vote an thlakang BJP le Congress party tan election besei om tak ani ve dona mase kanthre chiang to a MLA nga na zong an sarkar kher lo ti kha tuntuma pohena lang le mai theyani Goa lam clear le ila Goa hian seat somli aneya voter noi som pakhat point panga parukin vote an thlakang tuna hian BJP in MLA som pathum aneya Congress party chuan som pasari nein sarkar siam theilo thunga Manipur ang devin BJP le party dang tang rual an sarkar ta zokani Congress le BJP tan election phur om tak ani ve anin beitok view winarin om party te zok le independent candidate te tan po sarkar telve theiturin hun tha ain hong le ngei don ni inarin om le boke ole tuntuma tan chon khati zong khania clear tu te na to thengamin lo thlir sak le wangin inchunga kan loma zanin lama po international news le politics lam ti chole kan tumanga min lo ngai chang le theu don nia clear tu te in za chunga kan lo me